English from Australia, pelajaran nomor 13. Halo saudara pendengar, pelajaran kita hari ini agak berbeda dari yang biasa. Kita tidak akan mempelajari hal-hal baru mengenai tata bahasa Inggris, tetapi kita akan mendengarkan sebuah cerita. Cerita ini mengisahkan kehidupan beberapa orang di Australia. Pada kesempatan ini, kita akan berkenalan dengan suatu keluarga Australia. Keluarga ini bukanlah keluarga yang khas Australia, tetapi saya kira saudara akan tertarik pada mereka karena kehidupannya yang begitu berbeda dengan kebanyakan orang Australia lainnya. Keluarga dalam cerita kita ini hidup di Northern Territory, yakni Australia Utara. Mereka tinggal di Outback Australia, artinya di pedalaman negara ini. Mereka memiliki sebuah cattle station yang artinya tanah peternakan. Tanah ini luas sekali. Di bagian utara Australia ini, tanah peternakan harus luas sekali karena curah hujan tahunan sangat rendah, yakni kira-kira 400 sampai 800 mm. Jadi untuk beternak diperlukan tanah yang luas. Tanah peternakan dalam cerita kita bernama Catherine Downs dan mempunyai banyak sekali ternak. Tanah ini terletak di tepi Rankine River dan berjarak lebih dari 300 km dari Mount Isa dan lebih dari 330 km dari Tennant Creek. Coba lihat pada peta Australia untuk mengetahui di mana letak Rankine River itu. Di Catherine Downs tinggal beberapa orang. Mari kita berkenalan dengan mereka. My name is Margaret Clark. I live on Catherine Downs. It's our cattle station. It's our home. It's very beautiful here. The house is next to the Rankine River. The river is very small. We don't get much rain here. But when it rains, the river is very big. Saudara pendengar, sekarang akan saya berikan sedikit keterangan tentang iklim di daerah yang disebutkan tadi. Dalam the winter, artinya musim dingin, udara panas pada siang hari, tetapi sangat dingin pada malam hari. Dalam the summer, artinya musim panas, udara sangat panas. Sewaktu-waktu hujan dapat turun. Jadi di daerah ini tidak terdapat musim hujan dan musim kemarau seperti di Indonesia. Tetapi agak ke utara sedikit, hanya terdapat dua musim, yaitu musim hujan dan musim kemarau. A lot of birds live on the Rankine River. They swim in the river and make their nests on its banks. In the morning and in the evening, the birds are very noisy, you know. Listen. Listen. That's a kookaburra. Listen again. That's a galah. And again. That's a magpie. Yes, the birds are beautiful, but they're noisy. Now, I want you to meet my husband. Hello, listeners. I'm Bill. I'm Margaret's husband. Margaret and I live here on Catherine Downs with our son. His name is Tom. Our listeners want to know about our life here, Bill. Tell the listeners about our life. Saudara pendengar, sekarang Bill akan berbicara tentang kehidupannya sehari-hari. Tetapi sebelumnya, coba dengarkan baik-baik apa yang akan saya terangkan. Pertama-tama, saya akan berbicara tentang kehidupan Bill sehari-hari dalam bahasa Indonesia. Kemudian, Bill akan menceritakan hal yang sama, tetapi dalam bahasa Inggris. Coba dengarkan keterangan saya dulu. Bill bangun kira-kira jam 6 setiap pagi, dan Margaret, Tom, dan Bill makan pagi bersama-sama. Sesudah itu, Bill pergi bekerja. Setiap hari, dia berkeliling tanah peternakannya dengan mengendarai truk yang sudah sangat tua, tetapi cukup menyenangkan. Setiap hari, dia menengok ternaknya,
Dan dia juga memeriksa sumur bornya. Di samping itu, dia berbicara dengan pegawai-pegawainya. Tell the listeners about the men, Rudy. Di Catherine Downs terdapat 20 pekerja pria. Bill memberitahu apa yang harus dikerjakan. Kadang-kadang, pekerja-pekerja itu mengumpulkan ternaknya dan memindahkan hewan tersebut ke bagian tanah yang lain. Kadang-kadang, ada ternak yang mati dan dimakan burung. Di daerah ini, terdapat burung elang, burung gagak, dan burung yang disebut whistling kites. Sapi yang mati biasanya dimakan oleh burung-burung ini. Kadang-kadang, ada kanguru mati di jalan. Bill harus menyingkirkannya. Sekarang, coba dengarkan yang diceritakan Bill. Tentu saja, dia akan berbicara dalam bahasa Inggris karena dia tidak dapat berbahasa Indonesia. Well, I get up at about 6 o'clock in the morning, and Margaret and Tom and I eat breakfast together, and then I go to work. Every day I drive around the station in my truck. My truck's old but comfortable. Every day I look at my cattle. I look at the boars too. I talk to my men. There are 20 men here on Catherine Downs. I tell them what to do. Sometimes the men muster the cattle and move them to another part of the station. Sometimes a cow dies, and then the birds eat it. There are eagles here, and crows, and whistling kites. Listen. When a cow dies, the eagles and the whistling kites and the crows eat it. Sometimes a cow dies on the road. Then I remove the cow. Sometimes a kangaroo dies on the road. Then I remove the kangaroo. I take it off the road. Saudara pendengar, tanah peternakan Catherine Downs ini sangat terpencil. Hanya ada satu jalan, yaitu yang berasal dari Mount Isa menuju ke Tennant Creek. Jarak antara kedua tempat ini kira-kira 600 km, dan Catherine Downs terletak di antara kedua kota itu. Bill dan Margaret memerlukan waktu beberapa jam untuk pergi ke salah satu di antara kedua kota tersebut dengan mobil. Siapa saja yang akan melintasi jalan ini disarankan untuk membawa perbekalan makanan dan air yang cukup untuk kira-kira 2 atau 3 hari. Dan mesin mobil harus dalam keadaan yang baik. Kalau mobilnya mogok, kadang-kadang mereka harus menunggu beberapa hari sebelum ada orang yang lewat dan dapat menolongnya. Hal ini disebabkan karena pada waktu-waktu tertentu hanya sedikit sekali orang yang melewati jalan itu. Well, what about the animals on the road? Catherine Downs tidak berpagar, dan kadang-kadang ada hewan yang menyeberang jalan dan mati tertubruk mobil. Di jalan sering kelihatan bangkai ternak seperti kuda, kanguru, dan emu, yaitu burung onta Australia. Bill harus menyingkirkannya dari jalan supaya tidak tertubruk oleh mobil lain dan terjadi kecelakaan. Rumah Bill dan Margaret terletak pada jalan satu-satunya ini, yang menghubungkan Mount Isa dan Tennant Creek. Dengan demikian, Bill dan Margaret selalu bertemu dengan orang yang melewatinya. Not many people drive past our house. It's a lonely place. But in winter, tourists drive past. They often camp. They camp next to the river. They look at the birds and listen to them and take photos. They cook their dinner and then they sleep in their caravans or in their tents. In the morning, the tourists leave. They go to Mount Isa or to Tennant Creek. I've got a shop in my house. I sell tea and coffee and souvenirs to the tourists. That's what I'm doing now. Listen. Good morning. Good morning. I want a cup of tea, please. Certainly.
This is very nice. This house. It's very nice. Thank you. Do you like the life here? Of course I do. Is it lonely? Yes, it is. What about mail? Letters? Oh, the plane comes every Friday. Well, when it's dry. Every Friday? Doesn't it come every day? No, it doesn't. It only comes on Friday. And the plane? An aeroplane brings our mail. We are a long way from a town, you see. I see. What about food? Well, we eat a lot of beef. And we have milk, of course. I buy my food when we go to Mount Isa or Tennant Creek. We go every month, when it's dry. What about rain? What about when it rains? Oh, when it rains, we stay at home. When it rains, the roads are terrible. But it doesn't often rain. And the river? What's the river like when it rains? It's terrible too. And what happens to the tourists? The tourists leave. And in the summer when it's very hot. Saudara pendengar, dalam musim panas, udara sangat panas di Catherine Downs. Kadang-kadang suhunya mencapai 50 derajat Celsius. Dan kalau hari hujan, Rankin River kadang-kadang meluap. Dan Bill dan Margaret beserta anak laki-lakinya terkurung banjir selama berminggu-minggu. Bill akan menceritakan apa yang terjadi kalau sungai itu meluap. Tetapi sebelumnya, akan saya ceritakan dulu dalam bahasa Indonesia. Kemudian, Bill akan menyusul dalam bahasa Inggris. Kalau air sungai meluap, kehidupan mereka sangat berbeda. Kadang-kadang, air sungai itu sampai ke dekat rumahnya, dan burung-burung meninggalkan sungai. Bill dan pegawai-pegawainya tidak bekerja di luar kalau hari hujan. Bill tinggal di rumah mengerjakan pembukuannya. Dia membersihkan tokonya, dan ia dan Margaret menulis surat kepada teman-teman mereka. Well, when the river floods, our life is different. The river sometimes comes near the house. My men and I don't work outside. I work in the house. I do my accounts and clean the shop. And Margaret and I write letters. Tom, our son, goes to school. Oh, I want you to meet Tom. Tom! Tom, tell the listeners about your school. Hello, listeners. I'm Tom. I live on Catherine Downs with my mother and my father. We live a long way from a town. I study with the School of the Air. The School of the Air. Saudara pendengar, The School of the Air dalam bahasa Indonesia berarti sekolah lewat radio. Di Australia, anak-anak yang tinggal di pedalaman tidak dapat pergi ke sekolah biasa karena terlalu jauh. We listen to the radio. We study with the School of the Air. Anak-anak tersebut diberi pelajaran lewat radio. Semua orang yang tinggal di pedalaman mempunyai pesawat radio pemancar dan penerima. Pesawat ini mereka pakai untuk memanggil dokter terbang kalau mereka sakit. Pesawat ini juga mereka pergunakan untuk bercakap-cakap dengan teman-temannya. Dan anak-anak mereka menggunakannya untuk menerima pelajaran. Tom akan menceritakan hal ini. Every day, I listen to the radio. My teacher speaks to all his listeners. He teaches maths and English and history. Then, I speak to my teacher. I ask questions and he answers. I often speak to my friends on the radio. You see, they live on cattle stations too, and they're learning with the School of the Air. Pelajaran-pelajaran Tom disiarkan oleh sekolah lewat radio dari beberapa pusat di Australia. Saudara pendengar, pelajaran saudara juga disiarkan dari Australia. Pelajaran Tom disiarkan dari Mount Isa setiap hari. Jadi, baik hari hujan maupun cerah, dia tetap menerima pelajaran. Ibunya membantu dia belajar. Ini merupakan salah satu tugas yang dilakukannya setiap hari. Sekarang, Margaret akan berbicara tentang kehidupannya sehari-hari. Coba dengarkan. I work in my shop. Then I help Tom, my son, with his lessons. I water the garden in the morning. It's very hot in the afternoon here. I water the garden again in the evening. I clean the house and cook breakfast and lunch and dinner.
I feed my pets. Ya, Margaret memberi makan binatang kesayangannya. Dia mempunyai banyak binatang piaraan, yakni 2 ekor kucing, 3 ekor anjing, 2 ekor kanguru, dan 1 ekor burung pelikan. I have 2 cats, 3 dogs, 2 kangaroos, and a pelican. Every morning I feed my pets. My life is very busy. I often go to the Aboriginal school. Saudara pendengar, ada kira-kira 10 orang aborigin yang bekerja di Catherine Downs. Mereka bekerja sebagai penggembala, jackaroo, dan seorang bekerja sebagai tukang kebun, dan seorang lagi bekerja sebagai guru yang mengajar anak-anak dari keluarga ke-10 orang yang bekerja di Catherine Downs. Semuanya ada kira-kira 60 orang aborigin yang tinggal di tanah peternakan Catherine Downs itu. Anak-anak aborigin bersekolah di sekolah yang khusus, karena mereka diberi pelajaran dalam bahasanya sendiri di samping bahasa Inggris. Beberapa dari mereka tidak dapat berbahasa Inggris sama sekali, dan harus mempelajari bahasa itu sebagai bahasa asing. Jadi, sama dengan saudara. Margaret kadang-kadang mengajar bahasa Inggris. I often go to the Aboriginal school. I teach English there. I help the children's teacher. Of course, the Aboriginal children sometimes learn with the School of the Air too. Tom, my son, often studies with the Aboriginals. We listen to the radio and we all talk to the teacher and learn our lessons together. Saudara pendengar, itu adalah musik khas aborigin. Karena sekarang kita akan berkenalan dengan seorang pribumi yang bekerja sebagai a stockman, artinya seorang penggembala di Catherine Downs. Dia telah bekerja di Catherine Downs selama 40 tahun. Cukup lama, bukan? Bill adalah majikannya dan merupakan teman lamanya juga. Inilah orang yang saya maksud. Hello, listeners. My name's Charlie. I'm an Aboriginal. I live on Catherine Downs and I work here. I'm a stockman. I live in a house next to the boss's house. My wife and my children live here too. I like my work. I ride every day and check the cattle. In the evening, my wife and I often visit our friends. We sing songs and talk together. We sometimes have picnics and barbecues. We visit the tourists at the river and we sing songs together in the evening. We are all happy here on Catherine Downs. It's lonely here, but we all like living here. Mereka semua senang tinggal di tanah peternakan itu. Kehidupan di tempat itu cukup baik, meskipun sangat terpencil. Kadang-kadang mereka tidak bertemu dengan siapapun selama berbulan-bulan. Misalnya, apabila terlalu banyak hujan, sehingga pesawat pembawa pos tidak dapat mendarat dan jalan tidak dapat dilalui kendaraan, mereka tidak bertemu dengan orang lain sama sekali. Kalau semuanya beres, mereka tidak usah khawatir sedikit pun. Tetapi kadang-kadang ada juga persoalan yang dihadapinya. Misalnya, kalau ada yang jatuh sakit. Coba dengarkan cerita yang berikut ini. Dengarkan apa yang terjadi di Catherine Downs kalau ada yang jatuh sakit. Today's very hot. Yes, it is. Look at those clouds. They're very black. Listen to the thunder. Look, it's raining. It's pouring. And, Mother, Yes, Tom.
I feel sick. Sick? What's the matter? I don't know. But my throat's sore and my eyes are hot. Let me see your throat. Say ah. Ah. Yes, your throat is sore. Do you want to go to bed? Yes, I do. I feel terrible. How's Tom now, Margaret? He isn't well. I'm worried, Bill. He's coughing and his throat's sore. He feels terrible. I'm very worried. And it's raining. Yes, it's certainly raining. And the river's rising. That's bad. Tom's sick and the river's rising. I want to call the doctor. Let me see, Tom. Well, how are you, Tom? Not very well. I feel terrible. What about the doctor? I feel quite sick. Well, do you want the doctor? Yes, but it's raining. And the doctor comes in a plane. Dokter datang dengan pesawat terbang. Karena itulah dia disebut dokter terbang. Dalam bahasa Inggris, the flying doctor. Tidaklah mudah bagi orang-orang yang tinggal di tanah peternakan di daerah pedalaman seperti Catherine Downs untuk pergi ke dokter. Mereka terlalu jauh dari kota. Untuk pergi ke kota akan memakan waktu beberapa jam dengan mobil. Karena itu, kalau ada yang sakit, mereka memanggil dokter lewat radio. Kalau sakitnya tidak terlalu berat, dokter mungkin akan minta supaya pasien dibawa ke kota dengan mobil. Tetapi kalau hujan, dan saat ini sedang hujan, jalan tidak dapat dilalui kendaraan. Tidak mungkin keluar rumah. Jadi dokterlah yang harus datang pada mereka. Saat ini, mereka sedang memanggil dokter lewat radio. Hello. Flying Doctor Base here. Flying Doctor Base here. Flying doctor? Flying doctor? This is VH7F. Bill Clark here. Bill Clark here. Hello, Bill. How are you going? I'm okay, but my son Tom is sick. What's the matter? Oh, he's got a sore throat and he's coughing. He feels terrible. What about his stomach? Oh, his stomach's okay. Has he got a temperature? Yes, it's about 38 degrees. He's perspiring, of course. Do you want the doctor? Yes, we do. But it's raining. I see. Yes, it's raining here too. And when it rains, it's difficult to land the plane. What do you want me to do? I want you to keep him warm and give him some Operator radio meminta Bill memeriksa landasan terbang dengan jeepnya untuk melihat apakah pesawat dokter dapat mendarat tanpa macet dalam lumpur. Kebanyakan tanah peternakan di Northern Territory mempunyai landasan terbangnya sendiri yang sederhana. Tetapi petani-petaninya, seperti Bill, tidaklah mempunyai pesawat terbang sendiri. Tidak banyak petani yang kaya. Malah, banyak di antara mereka cukup miskin. Ini disebabkan karena keadaan iklimnya, musim kemarau yang panjang dan banjir, dan karena kadang-kadang harga ternak rendah. Tetapi mereka menyediakan tempat khusus supaya pesawat dokter dan pesawat yang membawa kiriman pos dapat mendarat. Nah, sementara kita menunggu kedatangan pesawat dokter, mari kita beristirahat sebentar. What's the time, Mum? It's 12 o'clock. Is the doctor coming? Yes, he is. Your father and Charlie are waiting for him. Anyway, how are you feeling? Oh, I'm perspiring. And I feel sleepy. Ah, there's the doctor's plane. Tell me about it. What's it like? Well, it's small. Small? Yes, small.
Now it's landing. Listen. Ah, the door is opening. The doctor's walking across the road. Now he's talking to your father and Charlie. And it's raining. Yes, it is. And they're standing in the rain. The men are standing in the rain, talking. They're talking. They're very wet. Now the doctor is coming into the house. Margaret! Here's the doctor. Now, this is my wife, Doctor. How do you do, Mrs. Clark? How do you do, Doctor? And this is Tom. Hi, Tom. Hello, Doctor. Thanks for coming. Well, it's very wet today. It's raining all over the territory. Now, tell me what's wrong. Saudara pendengar, sesudah dokter memeriksa Tom, dia memberikan obat dan memberitahu Margaret makanan apa yang boleh dimakan Tom. Dokter mengatakan sakit Tom cukup berat, tetapi tidak perlu dibawa ke rumah sakit. Kemudian, Margaret mengajak dokter makan siang. Mari kita ikuti percakapan mereka selama mereka di kamar makan. Is the season good here, Bill? Yes, it is. It's very good. The grass is good. And I have a little shop, you know. A shop? Yes, I sell tea and coffee and souvenirs to tourists in winter. Do you and your wife often go to Darwin or Brisbane, Bill? No, we don't. It's a long way, and it's expensive. We go to Mount Isa or Tennant Creek to buy our food. But we're happy here. We don't like big towns. Well, it's still raining. I'm going to the next station now. Their child is sick too. Thanks for the lunch. Thanks for coming, Doctor. Goodbye, Doctor. Thanks. Righto then. Goodbye. Saudara pendengar, cukup sekian pelajaran kita untuk hari ini. Saya harap cerita tadi menyenangkan bagi saudara-saudara. Kelak akan kami sajikan cerita yang lain. Dan dalam pelajaran minggu yang akan datang, saudara akan mempelajari hal-hal yang baru. Jadi, jangan lupa membaca bagian yang berjudul Sebelum Siaran dari pelajaran nomor 14 dalam buku saudara. Perhatikan khususnya kata-kata yang baru, baik artinya maupun ucapannya. Dan sekarang saya ucapkan sampai berjumpa kembali. The longer they drew for the KO, I could give them 1,000 feet, axe them squared and never cheat. I'm the king of the bullock drivers, don't you know? For the KO, I'm king of the bullock drivers.